Això és una salamanquesa mauritànica. Ai, ¿dónde va, lagartija? Vine aquí, tía loca. ¿Dónde vas tu? L'han agafat els gats a dalt a la terrassa. Y aquí la tenemos. Se ha quedado sin cola. Pajarito. Hola, pajarito sin cola. Vine, puja. Són aquells bitxos que els agrada molt estar pujats a les parets i tenen unes potes. Vine. Ai, vine. Unes potes que s'agafen en els vidres i... A veure si es veu. Que són com... ¿Dónde va, lagartija? Vente pa acá. Mira qué bonita, la salamanquesa. Cabezona. Tot això és rugós. ¿Dónde vas tú? Monstrua. Vine. Tendremos que cazarle alguna mosca a ver si come. Mira, qué cosica. Mira. Qué chula. Es un tipo de gecko. ¿Dónde vas, saltarina? Vine. Que vaya. Tía la vara.
Tú, lagartija. Una caña de potes. Heu vist com se li dilaten les pupil·les quan li dona més ombra i quan li dona més la llum? I... Vente para acá, vente para acá. Que chula. Vaya, vaya. Quina canya d'ull.
Allá. Ahí. ¿Dónde va, lagartija? Mira. ¡Qué yepes! ¿Dónde va, corazón?